Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, guna menjaga kebadian ibadahta wari enda, mari alat komunikasinta inonaktifken atau pe i-silent, gelah perdalanen ibadahta erdalan alu hikmat. Guna menyambut barisan prosesi perpulungen ipindo tedis. I perpulungen banci kundul. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen-penekanen momo, Minggu 26 April 2026. Pertama, i bas bidang koinonia nari kategorial Permata. Sada, akan dilaksanakan Bible Exploration Journey dengan tema Story of David pada hari Minggu ini, 26 April 2026, sepulang ibadah Minggu di ruang baca. Dua, akan dilaksanakan perpulungen Permata se-Klasis Jakarta Kalimantan di GBKP Runggun Bogor Barat, Permata Runggun Bogor Barat sebagai tuan rumah, pada hari Sabtu, 2 Mei 2026, pukul 4 sore. Untuk seluruh Permata diharapkan mendaftar di WAG Permata. Selanjutna i bas kategorial Saitun nari, sada. PA Saitun selanjutna ilakoken i bas wari Kamis 30 April 2026, jam 9.30 WIB i Saung DUB Mbuah Page. Tuan rumah, keluarga Nande Ria Tarigan ras keluarga Nande Eliezer Perangin-angin. Pengelayasi, Pendeta Resta Riswanto Barus. Dua, doa pagi selanjutna ilakoken i bas wari Sabtu, 2 Mei 2026, jam 7 erpagi-pagi i ruang Sermon Bogor Barat. Iharapken partisipasi kehadiran kerina jemaat i bas doa pagi. Doa pagi enda ibahan man kerina jemaat GBKP Runggun Bogor Barat. Selanjutna i bas bidang diakonia nari, diakonia karitatif, sada, paksana irawat i Rumah Sakit Hermina Bogor turang seninanta Bapa Christian Sebayang, Sektor Semplak. Dua, ngapuli ku keluarga Diaken Emeritus Nande Yuni Manik bage pe ras keluarga Bapa Cesia Manik, Runggun Bogor, ilakoken i bas wari Selasa, 28 April 2026, jam 19.30 WIB i GBKP Runggun Bogor. Si nehken kata mewakili Runggun Bogor Barat e me Pertua Emeritus Bapa Maya Tarigan. Si peteluken, enggo idilo Dibata turang seninanta, Pertua Emeritus Persadaan Andreas Sitepu ntah pe Bapa Nita Sitepu, anggota GBKP Runggun Depok Lenteng Agung, i bas wari Senin 2 Maret 2026 i Rumah Sakit Hermina Depok, janah enggo ikuburken i bas wari Selasa 3 Maret 2026 i TPU Kampung Kandang. Ngapuli klasis ilakoken i bas wari Senin 27 April 2026 jam 7 WIB i GBKP Runggun Depok Lenteng Agung. Si mewakili GBKP Runggun Barat e meka Pertua Diaken Sektor Semplak. Selanjutna i bas DUB nari. Rapat anggota tahunan ras pembagian sisa hasil usaha ilakoken i bas wari Minggu tanggal 3 Mei 2026 jam 12 WIB i gereja kenca dung kebaktian Runggun Bogor. Si berhak ngelakoken SHU e mekap anggota DUB seh RAT enda ilakoken. Enggo lunas iuren wajib tahun 2025. Lanai lit tunggaken si minjam tahun 2024. Janah enggo isikapken man ciger man banta kerina, bage pe door prize ras grand prize si cukup menarik. Mari anggota DUB mbuah page reh kita kerina ras sekalian si evaluasi alu mereken masuken guna semakin maju ras ernanam keberadaan DUB mbuah page i tengah-tengah gerejanta ras terpuji gelar Tuhan. Selanjutna i bas sekretariat nari, sada, enggo pindah keanggotaan i GBKP Runggun Bogor Barat nari ku GBKP Runggun Gajah Klasis Berastagi, anakta Rindu Eri Windi beru Sembiring Permata. Si peduaken, enggo pindah keanggotaan ku GBKP Runggun Bogor Barat turang seninanta, Nirwanta Ginting, Bapa, Epi Mawati Halawa, Nande, ras Eltan Eliezer Ginting, anak. Keluarga kekelengenta enda masuk ku bas pelayanan PJJ sektor Salabenda. Selanjutna, Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngucapken selamat ulang tahun ketubuhen i bas periode tanggal 20 seh 26 April 2026 man kam kerina turang senina kami si berulang tahun, bage pe ras ulang tahun perjabun. Dibata si masu-masu si mereken kesehaten, kejuah-juahen ras keriahen ukur man bandu kerina kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda. Si barenda momo i bas minggu enda, untuk lebih lanjut momo i bas runggunta banci sinen i bas WA grup sektorta masing-masing ntah pe WA grup anggota Bogor Barat. Maka selanjutna man bandu kekelengen kami, adi lit si enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ipersilahken kami man bandu guna memperkenalkan diri reh kam ku lebe. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Kuperkenalken man bangku sekalenda. Aku gelarku Irwanta Ginting, bere-bere Karo, ras inganku tading gundari Tonjong, Kampung Bambu Duri, kutaku Pamah nari, Kabupaten Dairi. Enda nande i tengah jabu kami, Epi Mawati Halawa, enda anak Etan Eliezer Ginting. Bujur. Bujur, selamat datang keluarga Bapak Eltan i Bogor Barat. Banci kam kundul. Minggu enda igelari Minggu Jubilate. E me minggu si mabai kita ersura erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu enda mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Sipesikap dage ukurta, radu ras kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita. Ersuraklah, haleluya! Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 372, bait 1, 2, ras si peteluken. Pujilah Tuhan si Badia, puji perbahanenNa si bisa. Tembus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhan bagi bas lias ateNa. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni enda ras kerina isina, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati ras si ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, bas Masmur 101b seh peduaken. Ersuraklah man Tuhan, o pertibi kerina. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah. Dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende bas Kitab Ende-enden nomor 399, 1, 2 ras peteluken. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga, perpulungen, banci kam kundul. Seh paksana kita bas kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge gundari idapeti Dibata i bas dirinta? Bengket kita ku paksa teneng. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben. Erkiteken lupa kami nandangi padan ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage, sipindo perkuah ate Dibata, ras-ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 436, ayat si pertama ras peduaken. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Kugejap mbue dosaku, alu wat nari Kau ergeluhku. Mejuah min atendu aku, sasapkenlah dosaku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap aku. Lalap kuinget salah dosaku, kugejap salah lepaku. Dosa nge lalap perbahanenku, kulakoken si la ngena atendu. Mejuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap tingkahku. Perpulungen asa bancina, mari ras kita tedis. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben, I bas Jesaya 1 ayat 18. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana, tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Sipuji Tuhan, i bas keleng ateNa si enggo mbebasken kita arah kitab ende-endenta nomor 282, sada ras peteluken. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, simpar kap aluNdu bangku, lias ateNdu lanai terpilas, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah ateNdu, mejuah-juah aku. Senang mekap pergeluhku, kupujilah gelarNdu. Keleng kal ateNdu aku, simpar kap aluNdu bangku, lias ateNdu lanai terpilas, kupuji Kam tep-tep wari. Perpulungen, banci kam gundul. Ope denga sibegiken kata Dibata, mari sibegiken pujin i bas anakta Sora Pardis Kids. Iundang kami kam ku lebe enda. Terpuji gelar Tuhan, arah pujin si peseh anakta Sora Pardis Kids. Seh paksana kita ngoge kata Dibata si pemena, si buat i bas Padan si Mbaru, i bas Johanes 3 ayat 18 seh 21, jenda iogeken kami secara tunggal. Johanes 3 ayat 18 seh 21, bagenda katana. Ise tek man Anak Dibata e la iukum. Tapi ise si la tek enggo kena ukumen, sabap la ia tek man Anak Dibata si Tonggal. Ukumen e terang enggo reh ku doni enda, tapi ngenan ate manusia si gelap e asa terang, sabap jahat perbahanenna. Sabap kalak jahat la atena ngena terang e. Dingen la ia nggit ku terang e, gelah ola teridah perbahanenna si jahat e. Tapi kalak si ndalanken si ngena ate Dibata reh ia ku terang e, gelah i je teridah maka kai si ibahanna e sue ras kai si ngena ate Dibata. Seh jenda pengogen kata Dibata si pemena, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari ertoto kita kerina. Malem tuhu-tuhu ate kami, Tuhan, man kami ibereken Kam wari si mbaru, ipebedakken Tuhan mata kami terang, daging kami bugis, menahang ukur kami, jingkang kami, berkat i rumah kami nari kerina, guna ndahi Kam nehken penembahen puji-pujin kami i bas wari Minggu si badia enda. Tole ate kami malem sebab iatanken Kam denga kami i adepenNdu alu pengalemi dosa kami. Kentisik ate kami ngaloken kataNdu si jadi asam kami nggeluh, si jadi gegeh kami ndalani kegeluhen doni si dem alu tantangen enda. KesahNdu si badia nampati kami. Subuk kemahenNdu si nuriken isi pusuhNdu man kami kerina, bage pe perpulungenNdu si ndengkehkenca. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Juah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen Tuhan, mari sioge Kata Dibata bagin si peduaken i bas ibadah Minggu Jubilate enda. Ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitab Masmur 65 ayat 1 seh ayat 9, siogeken enda secara responsoria. Ibenaken kami kari ayat 1, ayat 2 kari iteruskenndu kerina perpulungen. Puji-pujin ras pengataken bujur, Masmur Daud, ende-enden. O Dibata, patut maka ipuji kami Kam i Sion, dingen kunduli padan si ibahan kami alu sumpah. Kam kap si megiken pertoton, erkiteken enggo erdosa kerina kalak reh man bandu. Berat kal dosa-dosa kami, tapi keri kal ialemindu. Sangap kal kalak si ipilihndu, dingen kalak si idilondu ringan i bas kesain rumahndu. Puas iakap kami kerna kerina si mehuli si lit i bas rumahndu, inganndu si badia. Ibegikenndu kami alu mereken kemenangen man kami. Ibahanndu perbahanen si mejin guna ngkelini kami. Kerina bangsa-bangsa i babo doni enda seh ku lepar lawit si mbelang erkiteken man bandu. Alu gegehndu, IpecinderNdu deleng-deleng i bas inganna, guna ncidahken kuasaNdu si mbelin. Kam si pejeneng gerugu nu lawit, sora galumbang si pinger, Kam si pengadi perjengilen manusia. Kerina si ngiani doni enda nggirgir ras mehamat, ngidah perbahanenNdu si mbelin. I bas tampuk doni ku tampukna si deban, kerina rende ersurak erkiteken perbahanenNdu. Seh i jenda kata Dibata man banta. Kekelengen Tuhan, sekali nari kami menyapa kita, selamat Minggu mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen Tuhan, secara liturgi Minggu Gerejani GBKP, kita seh ku bas Minggu Jubilate, si ertina ersuraklah. Enda kata perintah, imperatif, ersuraklah. Tapi ope denga si gargari terdauhen, kusungkun kam lebe kerina. Ingetndu denga nge ndiga nai terakhir kam ersurak? Ya, mungkin enggo ingetndu ya, atau deba lanai ingetna. Pertanyaan berikutna, kai nge si erbahanca kam ersurak? Situasi apa yang membuat kam bersorak-sorai? Meriah ya. Adi si gargari terdauhen, kai si erbahanca ukurndu meriah? Ya, paling tidak aku enggo mabai kam rukur kerna pergumulen kata Dibata sendah. Kam sudah open mindset untuk terbuka mendengar firman enda. Kekelengen Tuhan, sendah kita berjubilate, ersuraklah. Sada bentuk sikap iman bagi orang percaya. Erkiteken kalak si tek nandai kerna perbahanen Dibata. Jubilate adalah sebuah sikap iman yang lahir oleh pengenalan akan perbuatan Allah yang besar. Enda penting, gelah terbedaken kita jubilate ras ersurak. Kalak Karo guang nina ersurak. Surak aron nina bage kira-kira. Kira-kira motifna si beda ya. Jubilate itu lahir dari pengenalan akan perbahanen perbuatan Allah yang besar dalam hidupnya. Labo sekedar reaksi emosional sesaat. Enda perlu jadi catatan penting enda. E maka ndai kusungkun kam, katawari kam terakhir ersurak. Dan apa motifnya? Jangan-jangan motifnya karena emosi sesaat, rempet je meriah ukurndu. Oke. Maka surak aron nindu. Bagi orang percaya tidak sekedar begitu. Berjubilate adalah sebuah sikap iman yang lahir dari pengenalan akan perbuatan Allah yang besar. Alu kata si deban, ersurak i bas kalak si erkiniteken datang dari sebuah kesadaran bahwa hanya Allah yang layak dipuji. Kenapa Allah layak dipuji? Saat kalak si tek nginget belinna lias ate Dibata i bas geluhna. Jadi Minggu Jubilate sebenarnya bukan sekedar ersurak, tapi bersukacita dengan menyatakan sukacita itu dengan ersurak oleh karena lias ate Dibata si igejapkenna i bas geluhna. Kekelengen Tuhan, baru saja kita nadingken Paskah hari. Adi banci si review, kai nge si mbelinna kal datndu i bas Paskahta ndai? Ma labo lomok-lomok ri? Ma labo kegiatan-kegiatanta, koor-koorta ras si debanna, atau seragam kita? Aku percaya bukan itu. Tapi si mbelinna kal si idah, uga belinna lias ate Dibata e. Erbahanca kita si la metunggung jadi metunggung. Erbahanca kita si arusna ngaloken hukumen dosa, tapi Tuhan gancihken kita alu kematenNa. Dan tidak berhenti dalam ngaloken hukumen kematen. Lalu Ia kemudian bangkit mengalahkan kematian. Ya, maka man kalak si tek, lanai bo lit kai pe si man kebiarenken doni enda, adi kematen pe enggo italuken Yesus. Amin. La kap piga si ngaminken cakap dahe. Ya. Kai nari kin, kai ngkapndu si paling mbiar kal kita doni enda? Adi lit misalna kalak nodong kam, nyawa atau uang, nina, siapai nge berendu? Bam gia kerina nah gelah ula nyawa ma bage. Nah, ini bukti bahwa yang paling berharga dan justru yang paling kita takuti adalah situasi kematian. Tapi Paskah mengingatkan kita, kematian sekalipun sudah dikalahkan oleh Yesus. Bangga atau tidak kam menjadi orang percaya? Dan yang paling penting, enda labo erkiteken usaha kita. Ini karena kasih karunia Allah saja. Aku berenung bagenda, bicara timai Dibata kapndu kita ndai robah lebe, ngaku salah lebe, jenari robah, maka nggit Ia ngalemi kita, maka kita banci selamat, surung nge kapndu reh Yesus ku doni enda? Ini sebuah pertanyaan refleksi yang penting, ya. Lalu kenapa Yesus reh? Justru erkiteken kita la ngasup. Dan yang menarik, la timai Dibata kita lebe ngaku dosa. Beda kal ras Ginting mergana, bagelah. Di kami enda dilakin kami ndo maaf, ngasan digan pe lang bage. Ginting ningku lang kam pe bage nge bage. Aku malah kapang cikuraki kalak pa. Kalak kitalah. Tapi begitulah mewakili manusia. Dibata la timaina si e, itulah besarnya kasih karunia Allah. E me si erbahanca kita ersurak. Ogenta pe ndai di kitab Johanes dalam percakapen Yesus ras Nikodemus menegaskan satu hal, si la tek ia enggo iukum, tapi si tek ia ngaloken cahaya keselamaten e, bage kira-kira. Ini luar biasa, motif enda jadi penting. Peken kita ersurak, nginget perbahanen Dibata si mbelin. Pertama-tama yang sudah dilakukan oleh Allah dalam diri Yesus. Ersurak adalah reaksi iman bagi orang yang menyadari betapa baiknya Tuhan Allah kita lewat kasih karunia yang Ia berikan. Jenari pemazmur pe ngataken motif si deban, kesangapen ras kepuasen kalak si ipilih Dibata, jenari la ngenca ipilih Dibata. Irembakken Dibata seh ringan i bas kesain pelataran rumah Allah. Jadi, lias ate Dibata la kepeken ngadi i bas ngalemi kita saja, tapi kita kemudian dipilih dan dibawa berdiam di pelatarannya. I bas arti kita hidup di dalam Dia, bersama dengan Dia. E me gambaren relasi si mbaru si ijadiken Dibata antara diriNa ras kita selaku manusia. Sekali nari, relasi si mbaru enda labo erkiteken hasil usaha manusia, kita. Tapi pelin-pelin inisiatif Dibata, hanya karena kasih setia Allah. Sekali nari, la saja mengampuni, tapi pe mperembakken diriNa ras kita. untuk menikmati kebaikan Allah di dalam hidup kita adalah motif lain kenapa kita bersukacita, ersurak i bas geluhta. Aku la kueteh, kam lit nge kebangganndu jadi kalak Kristen ndia? Ini pertanyaan mendasar, tapi barangkali perlu usur si pertanyaken man dirinta enda mage. Lebih fokus, lebih eksplisit mungkin, lit nge kebangganndu jadi warga GBKP? Aku adi i bas pergaulan kami ras teman-teman gereja-gereja si deban, agak sedikit terganggu kang aku ras kita kalak Karo lah umumna, mage, khususna per warga GBKP. Di dunia oikumene misalna, mesera kal ndarami kalak Karo meriah kapna beroikumene. Tapi adi ia-ia je, nggerak kal kapna, bage. Enggo kenca lit campurta ras kalak si deban, boleh dihitung kok berapa sih pendeta GBKP yang hari ini melayani dalam kancah oikumene? Hampir nggak ada. Mungkin la kabo kal lit kebangganta, atau lebih luas di komunitas sebagai warga negara enda, bage. Apakah ada kebanggaan kita? I bas mbue kasus melala ka nge, ih, kalak Kristen kepeken anak ah ndai ningen. Kepeken dalam pergaulan labo cidahkenna ia kalak Kristen misalna. Apalagi enda sebagai kalak si enggo ipilih ras iserapken Dibata jadi sikerajangenNa. Eksiskah kita hidup di dalam pelataran Allah, dalam arti hidup punya relasi yang baik dengan Allah kita? Jadi pertanyaan penting. Kenapa? Karena adi enda la mejile, patutlah la ateta malem geluh. Patutlah la kita ngasup ersurak i bas geluhta nginget perbahanen Dibata, sebab lo kin sigejapken. Uga ka banci gejapkenndu perbahanen Dibata adi lo kam ras je? Katawari gejapkenndu, ngarang-ngarang kap kam e, bage kira-kira. La padahal ras Dibata ri, mehuli kal bapa si anu ah ndai ningen, padahal lo kam pernah berinteraksi ras pe, lo kam pernah berelasi ras ia pe. E me ngarang-ngarang gelarna. Jangan-jangan surakta pe adi secara ilmu jiwa terbedaken nge kalak tawa atau senyumnya ecek-ecek ras tuhu-tuhu. Ecek-ecek kalak Karo bikin. Adi artis misalnya jumpa fansnya, gelah meriah akap fansnya saja, salamen pe bage saja, oke. Senyum pe ia seadanya saja, la lepas. Tandu nge mbedakenca. Cubaken min nin sebelahndu e senyum kam, nin sebelahndu e. Enggo? Enggo, nin ka ku lebe ya. Tak kukataken. Ise nge ndai temanndu e idahndu, senyum ia, tapi la ikut ringut si e. Si arah pinggir e la ikut ringut. Nina saja. Adi bage, senyum ecek-ecek gelarna. La lepas. Ya, aku enda ateku nggambarken bagaimana kita berkomunikasi dengan Tuhan juga. Bagaimana kam bisa menyaksikan betapa baiknya Tuhan? Nuriken penggejapen bas PJJ, bersaksi bas si debanna, kalau kam sendiri tidak punya relasi yang baik dengan Tuhan. Kapan kam merasakan kebaikan Tuhan itu rupanya? Beda kuakap ngejapken ras gejap-gejapen me. Entah siapa gia kita bagelah. Tapi nina ukurku, jangan-jangan ini yang membuat kami nggak bisa berjubilate. Karena memang nggak bisa kami rasakan perbahanen Tuhan, sebab di depan ndai enggo kataken kami bahwa Jubilate ersurak itu dimotivasi oleh kesadaran iman akan perbuatan Tuhan yang baik dalam hidup kita. Bagi pemazmur, ipakena kata sangap, kesangapen, ras kai ndai sada nari. Puas, oke. Sangap akap kalak si ipilihndu, puas iakap kami kerina. Itu kalau punya hubungan yang baik dengan Tuhan. Kesangapen, kepuasen nggeluh labo kepeken erkiteken kai si lit i bas kita nake. Maka ndai kusungkun kai si erbahanca kam ersurak ningku ndai. Wari enda di Minggu Jubilate kita diberi sebuah kebenaran, kesangapen, kepuasen nggeluh si erbahanca kita ngasup ersurak e, labo erkiteken kai si lit i bas kita, tapi i bas ise kita nggeluh. Sekali nari, bukan karena apa yang kita punyai, tapi di dalam siapa kita hidup. Kalau Paulus bilang, dalam hidup, dalam siapa yang hidup di dalam aku nina, oke. Gelah agak-agak semangat kam sitik, barangkali perlu kang kita rende ma. Adi kukataken kari selamat berjubilate, kuakap rende kita kerina. Masih ingat nggak lagu Galatia 2 ayat 20 me? Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Ya, sites ya. Selamat berjubilate. Hidupku bukannya aku lagi. Lebih cepat, lebih cepat. Tapi Yesus dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Mantap. Ya, labo erkiteken kai si lit i bas kita. E maka ula kam kari salah kaprah, enggo bage? Jadi kami merenda Permata Kabanjahe lit istilah kami, "Tidak serigat yang kau cigat, sayang," nina. Pernah begindu e lang? Lang me. Kami kin campunah ndai. Nah, artinya apa i bas kegeluhen enda labo bagi si bayangkenndu e si erbahanca meriah ukurta, bage kira-kira dalam rangka Jubilate enda. Ula kari bayangkenndu lit kari tanehndu mbelang maka banci kam ersurak meriah. Lit ka mobilndu mewah atau seh bagi sura-surandu. Aku mon-mon ntah pangen nge sederhana nggeluh enda ateku ka, Bang. Sebelah rumah, sebelah gerejanta i Pontianak, kami kebetulan ras Pendeta Melda, mantan pendeta Pontianak, bage. Waktu aku nai jah, gerejanta kitik denga papan-papan, sebelah rumah e enggo rumah mewah kalak Cina, Cina Malaysia. Saja aku lo kok malem ateku nggeluh bicaraku arah ia ndai. E maka pernah nge kusungkun ia, "Engko katawari engko tunduh tongat," ningku bana. Kami rusur jalan pagi ras. "Emang kenapa, Pak Pendeta?" nina. "Kuliat gejek lalap biang herder muah," ningku. "Aku pe la banna tunduh pe kang ko," ningku. "I ja pe kuidah CCTV, aku jah 2001 seh 2007. E pe enggo CCTV, kita kok kak lenga bo kerina kal je CCTV me." Mungkin dari sisi keamanan ya, mungkin lit nge perpayona, tapi labo kin kap ndilo ia tenang nggeluh adi bage. Ngut ku rumah e pe nin monitor CCTV, kiri aman, kanan aman. Padahal kutah la ruk-ruk pe pintuna aman siakap bage. Bage-bage me kuakap kemalemen ate enda pe. E maka ningku ndai, ula kari salah kaprah kita. Apalagi kita kalak erkiniteken. Labo erkiteken kai si lit i bas kita, tapi siapa yang hidup dalam kita dan siapa yang kita hidupi. Adi kalak Kristen, nina ndai pemasmur pe, kalak si rembak ras Dibata, si enggo ipilih Dibata dan hidup di pelatarannya. Bahasa Paulus, Galatia 2 ayat 20 enda ndai. Selamat berjubilate. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. E maka pemusik pe la banci lolah, oke? Ya. Asal lolah kena turgat. Ya. Lalu terakhir, pemasmur pe nggambarken maka yang membuat kita bisa bersorak-sorai, bersukacita, berjubilate, erkiteken kuasa Dibata si mereken kemenangen, si ngkelini kalak si tek alu perbahanenna si mejin. Erbahanca kerina bangsa-bangsa tek man bana. Ini perbahanen Dibata rikutken temanta man doni enda. Jenari ayat 7, ipecinder Dibata deleng-deleng alu kuasana. Mewakili kuasa Dibata yang memungkinkan kita berjubilate. Ayat 8, ipejenengna lawit si ergeruhguh, mpengadi perjengilen manusia. Seh maka kerina manusia nggirgir ngidah perbahanen Dibata. Alu kata si deban, ersurak erkiteken kuasa Dibata i bas geluhna. Refleksi pribadi pe enda penting. Bagaimana kam melihat Dibata erkuasa i bas geluhndu? Itu memungkinkan kam bersukacita, erjubilate. Maka labo berlebihen adi bagenda kuakap man bandu nande kami, Moria, ras anak-anak kami kerina Permata si diberu, mege. Adi atendu kam reh cantekna, ge. Mbuelah kam menghitung-hitung berkat, dalam arti melihat kuasa Tuhan dalam hidupndu. Lang bicara kai pe merek bedakndu lo kari erbanca jilena kami. Karena sukacita yang besar, jubilate itu dimungkinkan karena sigejapken Dibata erkuasa i bas geluhta. Bahkan bumi kerina dari tampuk doni ku tampukna si deban Dibata erkuasa, nina pemasmur. Barangkali boleh saja kita melihat perbahanen Dibata i bas doni enda, tapi mungkin si lebih dekat dengan kita, bagaimana kita melihat perbahanen Dibata erkuasa i bas geluhta, pribadi kita atau keluarga kita. Dan itulah yang memungkinkan kita bersukacita. Jadi sekali nari, ersurak bersukacita labo erkiteken seh sura-suranta. Kalak Karo pe tehna terjeng si bage de. Lit denga kuan-kuanna, seh sura-sura, tehndu nge. Ya, kenapa masih ada si nanggel ya? Adi enggo seh sura-sura. Ema buktina seh sura-sura bukan jaminan kita boleh bersukacita dalam hidup kita. Turah si nanggel denga ka. Lalu sada hal si luar biasa kal kuakap erpalasken si enda, kepeken kelebihen kalak Kristen, Kelebihen kalak si enggo ipilih ras iserapken Tuhan i bas kesain rumahna nina ndai. Kalak si bage ngasup ia ngidah kiniulin Tuhan i bas geluhna. Labo saja tupung kai si meriah jadi i bas geluhna, tapi si gulut e pe ngasup ia ngidah perbahanen Dibata si mbelin i bas geluhna. Akapndu gia ma, adi mejile soranta bagi naras, misalna, ma wajar nge pang kita rende ri? Ui, bagi anakta si beru Ginting ndai. Ma beru Ginting ah ndai me? Memang beru Ginting e, memang. Oh. Adi mejile sora, ise pe pang ngerende. Atau kuan-kuan si deban, adi las wari, ise pe beluh ngenjemur nina bage. Dan kalau itu yang terjadi, la pedah kalak Kristen, ise gia me beluh nge. Tapi kelebihen kalak Kristen justru i bas si la bagi ukurna pe ngasup ia ngidah perbahanen Dibata. Dan kalau kita tiba pada titik seperti itulah yang memungkinkan kita berjubilate i bas geluhta. Aku pernah ndahi kalak sakit. "Ih, syukurlah ya, Bang," ningku bana. "Gua maksudndu e, Pandita, kam meriah ka ukurndu aku sakit nerempet." "Langa ka angka, Bang, e maksudku ateku. Berarti enggo ka aku ndai melebesa." Oke. Ya, dungna kukataken man bana, "Kam untung kam, Bang. Bagena denga pe pinakitndu enggo bereken Tuhan sinyal. E maka mulih ka di rumah sakit nari, kam me si sehat ne. Beda nge ras kami si la pernah cek enda," ningku. Kami kari banci rempet anfal maka enggo cek, enggo ge kira-kira. Bersyukurlah Tuhan baik samandu ni. "Oh, bagena maksudndu, Pandita?" nina. Ya, kam gia ngasup nge kam ngidah si mehuli si paksana iaturken Tuhan i bas geluhndu, di balik si la bagi ukurndu jadi. Iyo, ini sebuah kecerdasan iman spiritual yang kuat si memungkinkan kita ngasup ngidah si bage. Paulus man perpulungen Roma di Roma 8 ayat 28 nina, "I bas kai pe Dibata erdahin guna kiniulin kalak si ikelinina." I bas kai pe, itu artinya bukan hanya di dalam suka, tapi juga dalam duka. Dibata bekerja, Allah bekerja untuk kebaikan setiap orang yang dikasihinya. Persoalannya, believe or not, lo bage, percaya atau tidak, di balik semua peristiwa hidup kita, di balik duka sekalipun yang kita alami, Tuhan sedang bekerja untuk kebaikan hidup kita. Memang sanga ngalaken ce, labo tuhu sieteh kai si mehuli ban Tuhan e me. Nutup khotbah enda, aku pernah ngoge sada cerita i Cina soal pengalaman iman sekalak tukang tahu. Tukang tahu ndai adi jah bagi kita Pancur Batu kang, lit kang kepeken Cina kebun sayur, bage kira-kira bage. Jadi ia tading bas juma-juma, tiap wari ia erban tahu, lalu ibabana ku tiga dengan melewati persawahan arah galungi sawah. Kai gelarna, pematang sawah, ya. Arah e me ia erdalan seh ku Pasar Mbiring, begelah. Jenari ia naik angkot langganenna ku tiga. Bage me tiap wari. Sekali, sanga ia erdalan rumah nari muat ku Pasar Mbiring ndai, i bas galungi sabah ndai, i bas pematang sawah ndai, celus ia. E maka guling, ndauh kerina tahuna ndai masuk ku sabah. Jungut-jungut kel ia paksa si e. Tahndu nge anakku sangana kuliah. Tahndu nge karabene kari aku enggo harus nggalar utang. Kai nari me kari kupan ras anakku adi bagenda ka? Lo kin jagaindu aku pe Tuhan? Bage me ia jungut-jungut, janahna ngangkat keranjangna ndai ras ingan, buluh pemersanna ndai, mulihken me ia ku rumah. La lit setengah jam ia seh rumah, ibegina arah radio. Kepeken, mobil si pakal tumpangina ndai erbalik, mate kerina penumpangna. Je maka ia enggo sadar, bage kepeken cara Tuhan nari untuk memelihara aku. Bage kesadarenna. Cerita enda la ngenca menyembuhken kam. Pertama-tama sekali menyembuhkan aku ini. Sebab kubaca merenda cerita enda pas kal pengalaman kami la ras kita anak kami sintua. Aku waktu e enggo jungut-jungut bagi tukang tahu enda ndai. Aku enggo i Pontianak, Nora tading denga Kabanjahe, nimai kelahiren, lalu itelepon dokter ngarap dat aku. Mulih kam permenna, adi pandita kam lo men perhalus-halusen kal bahasa, kempu ndai lanai lit, nina saja. E maka das pesawat Garuda pe bagi datas layang-layang nge kuakap aku bage. Janah kujungut-jungut. Kudahiken kal dahinndu ku Kalimantan enda, Tuhan, ndarangku pe la jagaindu, anakku pe la jagaindu, bage. E maka aku lo mela, pandita pe seh nge ku titik si e lo pedah kam. Oke. Tapi akhirnya aku sadar, semua itu untuk kebaikan yang diaturken Tuhan kepe man banta. Karena ada banyaklah kesaksian kerna si e melala kal si mehuli iaturken Tuhan kemudian i bas geluh kami, termasuk i bas prinsip. Lanai termakan prinsip bagelah. Sebab aku nai lenga, adi kalak Karo ngatakenca, lenga tubuh ula ban gelarna tongat nina, lo kutek. Aku la ngenca gelar, asuransina pe enggo kuban, bage kira-kira. Tidak membuka kemungkinan untuk berbeda dengan apa yang kita bayangkan. Ini juga sebuah kesalahan yang bisa membuat kita sakit, bage. Jadi, teori fleksibel itu jadi penting juga. Lalu, bereken Tuhan kang kepeken terulin. Dilaki diberu pe berena dah. Ras, ada banyaklah yang Tuhan sediakan. Bage me pe kuakap, kalak si erkiniteken kam ke pe kerina, adi bereken ruang kesaksian man bandu, pasti lit nge kesaksianndu bahwa di balik duka sebenarnya Tuhan bekerja untuk kebaikan, paling tidak untuk keselamatan kita. Bage me selamat berjubilate man banta kerina. Adi anjar-anjar kukataken, la kap ndai kam sadar, e me. Sering anjar-anjar sempet. Oke. Selamat berjubilate. Stop lebe, stop, stop, stop. Stop, stop ya. Enggo duana kita salah. Ada enda pe ganti nada-nada dasarna, kam pe bandukan nada dasarndu bage. Ya, mari samakan penyebutnya. Ambil. Ya, selamat berjubilate. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku. Yesus hidup. Yesus hidup dalamku. Enggo itandai kami sura-suraNdu man kami, Tuhan, gelah kami banci ngejapken kemalemen ate nggeluh, ndauh rasa kecewa, si memungkinken kami ngasup ersurak, kepeken labo seh sura-sura kami, ntah pe erkiteken kai si lit i bas kami. Tapi kepe kami banci ermeriah ukur janah ersurak, erkiteken kami banci nggeluh i bas relasi si mehuli ras Tuhan, bage pe ngejapken perbahanen Tuhan si mbelin. Labo i bas sehna sura-sura kami saja, tapi pe i bas kerina peristiwa geluh kami, ngasup kami ngidah betapa baiknya Tuhan i bas kuasaNdu nandangi kami. Igejapken kami sedekah enda megati kami melupaken enda, e maka turah rusur rasa kecewa jungut-jungut i bas kami. Ula Kam ertaktak, Tuhan, kerna kekurangen kami, sampat kami kerina, gelah ngasup kami ersurak berjubilate erkiteken kuasa Tuhan si igejapken kami. Tek kami, kataNdu la mulih alu sia-sia. KuasaNdu mpelimbarui pusuh kami kerina si nggit ngalokenca. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Mari tedis kita kerina. Ngayuken sura-sura Tuhan man banta, radu ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, nintalah ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah sibegiken kata Dibata kerna nehken persembahen enda i bas Masmur 100 ayat 2 nina, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung sisehken persembahenta, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam tetap sikawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna dalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kaper enda metunggung, persembahen si enggo pepulu. Iucapken kami Kam mengkuya, tanda ukur kami meriah. Endesken kami bandu Bapa, persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merina, persembahen ate bungena. Bagelah akapndu, o Bapa, pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelami, gelah ngasup mere man Tuhan. Aloken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo man beluh kami, Tuhan, lako mere ku adepenNdu. Pakeken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, guna pebelangken kataNdu, nandangi kerina kinipan. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelami, gelah ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita kerina ertoto. Tanda kami ngataken bujur nginget belinna lias ateNdu i bas geluh kami, Tuhan. La saja mere kesempaten geluh, cukupken kebutuhen ras mereken keriahen man kami, tapi pe ipekena-kenaNdu kiniteken kami erpalasken kataNdu si enggo pelimbarui perukuren ras pusuh kami. Tek kami, persembahen kami ialokenNdu, tanda kami ngataken bujur enda, ipasu-pasuNdu pe, ipakeken gerejaNdu majekken kinirajanNdu i bas doni enda. Tambahi tole gegeh pengertin ras pasu-pasuNdu man kami kerina, gelah reh ngasupna kami nggejapken uga ulina Kam. Reh belinna pe kengasupen ras kinipangen kami mereken geluh kami jadi persembahen si mehuli i adepenNdu. Toto kami, Tuhan, nandangi kerina ngawan perpulungen Tuhan, anak-anakNdu i doni enda, terlebih ngawan perpulungen runggun kami Bogor Barat enda. I bas kerina kecibal geluhna, Tuhanlah ngerajaisa. Peraten Tuhan erbahanca kerina peristiwa si iadapi kami e, igejapken kami maba kiniulin, maba keselamaten man kami kerina. Bereken Kam gegeh man kami, Tuhan, terlebih man kekelengen kami si paksana genduari berjuang ngelawan pinakit si ngerimrim i bas daging kulana. Kekelengen kami, turang senina kami Bapa Christian Sebayang, i Rumah Sakit Hermina, Bogor. Tuhan, pegegehi ia, gelah ngasup ia ngidah kuasa ras keleng ateNdu ndauh belinen nasangken penderitanna, alu bage la bene ukurna. Dingen tek kami pasu-pasuNdu pe maler nandangi kerina tambar si nipakeken man bana, kerina tindaken medis, paramedis, bage pe pendampingen keluarga ras toto perpulungenndu ibegikenndu. Radu ras kerina kekelengen kami si la tersinget gelarna, tapi Tuhan ngeteh situasi pergumulen pinakit si ngerimrim ia. Bage pe kekelengen kami keluarga Diaken Emeritus Nande Yuni Manik ras keluarga Bapa Kesia Manik. Tuhan mere gegeh man bana i bas ia sirang ras orang tua kekelengen kami nadingken kami doni enda. Pakeken gerejandu Tuhan, khususna i bas nehken pengapul tanggal 28 April enda. Atanken kami kerina nehken si ngena atendu. Tuhan erkuasa mere gegeh man keluarga si apuli kami pe. Bage pe keluarga si nitadingken Pertua Emeritus kami Persadan Andreas Sitepu i Runggun Depok Lenteng Agung. Atanken pe kami kerina seklasis enda nehken pengapul i bas tanggal 2 Maret, i bas tanggal 27 April enda. Tek kami, Tuhan erkuasa i bas kerina pelayanen gerejandu nehken keleng ate enda. Bage pe pelayanen DUB i tengah-tengah gereja kami, Tuhan tole masu-masu gelah tuhu-tuhu erguna membangun kesejahteraan man perpulungenndu. Bapa si ni Surga, totoken kami pe kerina perpulungenndu si paksana genduari berjuang i bas pergumulen geluhna, subuk pergumulen pribadi, pergumulen keluarga. Tuhan, negu kami alu tanNdu si kemuhen, ula peturut kami celus ndabuh ku bas dosa Tuhan i bas pergumulen kami nari. Tapi bere gegeh, gelah tetap megenggeng kami erdalan i bas dalanNdu, seh paksana pagi serpang pulah pe ijujurken Kam man kami. Bage me anak-anak kami i bas perkegeluhenna, i bas pergaulenna, Tuhan jaga kawalsa. Subuk i bas persekolahenna, perkuliahenna, ipasu-pasuNdu, sebab sura-sura kami jine, anak kami enda pagi erguna i bas doni enda, membangun kerajanNdu sebagai kai gia anak kami pagi pakeNdu. Totoken kami pe anak-anak kami si lenga dat pendahin, ia pe ijujurken Kam pendahin, nambahi penggejapenna kerna kiniulinNdu, ras memelihara geluhna. Kekelengen kami si enggo erdahin, bahkan enggo iakap kami metunggung datken teman geluh, Tuhan pe mereken si mehulina man bana, gelah alu teman geluh reh ngasupna ia naksiken kiniulinNdu i bas geluhna. Si enggo erjabu tapi lenga jumpa anak ipupus pe, Tuhan jujurken keriahen tole man bana arah perbahanenNdu, terlebih arah anak ipupus, gelah tambah keriahenna, e me toto kami. Bage me, o Bapa, pasu-pasu pe kerina perpulungenNdu i bas ndahiken dahinna, ndahiken usahana, arah ulih pasu-pasuNdu nandangi kerina usaha pendahinna enda pe, igejapkenna pemeliharaNdu, bahkan kengasupen i bas ia muat bagin dahin si mehuli i doni enda. Totoken kami pe, gelah Tuhan masu-masu pelayanen kami sada minggu ku depan enda. Guna si e, Tuhan tole perlengkapi pandita kami, Pendeta Melda Tarigan, gelah la ia ngadi rukur kai si banci membangun kiniteken perpulungenndu enda. Pakeken keluargana naras ras anak-anak guna mendukung pelayanan pendeta kami. Dingen tek kami Tuhan cukupken kerina kebutuhen pelayanenna. Alu Tuhan pe mereken keriahen man perpulungenndu mendukung ia. Pasu-pasu pe kerina pertua diaken, pertua diaken emeritus kami, radu ras Nora Naras. Tuhan erbahanca ia tetap setia dingen tetap terbeban nehken tanggung jawabna man Tuhan si enggo milih, si enggo nangkuhken ia pe. Persadaken kami kerina teruh keleng atendu, Tuhan, pedauh ukur serap-serap di antara kami kerina. Pasu-pasu pe Tuhan pengurus PJJ, pengurus kategorial kami, subuk tingkat runggun, tingkat sektor, bage pe kerina komisi-komisi pelayanan kami. Arah e, Tuhan cidahken kuasandu, alu mperlengkapi ia ndahiken si mehuli guna pengembangen kinirajan Tuhan arah kerina kegeluhen pelayanan kami. Ikut pe guru KAKR kami, radu ras kerina si pake kami bas keberlangsungen ibadah kami, tim multimedia, bage pe pemusik, song leader, bahkan staf runggun ras koster kami pe. Tuhan nambahi tole pasu-pasundu man bana, gelah terulin asa si enggo ibahanna wari enda ngasup ia ngelakokenca i bas pasu-pasu Tuhan. Secara khusus totoken kami Permata si erbahan kegiatan Bible Exploration Journey. Tuhan, ngatanken anak-anak kami enda kerina nandai sura-surandu alu menggumuli Pustaka Si Badia. Bage pe perpulungen Permata si ilakoken tanggal 2 Mei i gereja kami, Permata kami jadi tuan rumah, perlengkapi kami ngalo-ngalo Tuhan, alu ngalo-ngalo teman-teman Permata i klasis enda. Bage pe perpulungen PA Saitun si bakal ilakoken kami Kamis enda pe, Tuhan perlengkapisa, radu ras si mabaisa pe, atanken kami kerina muat begin. Totoken kami pe kerna sermon doa pagi si lakoken kami i bas wari Sabtu, atanken pe kerina perpulungenndu muat begin, o Bapa. Paksa enda itotoken kami pe kerina kekelengen kami si ngejapken keriahen ukur, alu ngejapken Tuhan nambahken usia i bas kegeluhenna. Kekelengen kami Bremin Sembiring, Siti Beru Surbakti, Tri Kartika Sari Beru Bangun, Nathan Abiel Sembiring, Otniel Aprilio Sitepu, Lucy Febriani Manik, Emilius Pinem, bage pe Dias Permana Ketaren, rikut ras ulang tahun perjabun keluarga Ferry Kinalsal Ginting. Ajari kami kerina Tuhan, khususna anakndu enda, ngidah keleng atendu. Merga kal kepeken akapndu kami, e maka ibereken Kam denga kesempaten kami ndalani kegeluhen enda. Ulang tahun enda jadi momen kami nginget kiniulinndu. Radu ras makeken sisa waktu si ibereken Kam denga man kami. Sabap reh tambahna umur kami, situhuna reh urakna nge kesempaten kami nggeluhi doni enda. Ajari kami, Tuhan, kerina ngasup makeken sisa waktu si ibereken Kam denga. Bage me totoken kami pe, pemerintahen kami tingkat pusat, bage pe kota kami i Bogor enda, radu ras RT RW kami kerina. Tuhan, perlengkapi wakilNdu i bas kiniteken kami, mereken kesejahteran geluh man kami. Ajari kami kerina mendukung pemerintahen kami, o Tuhan. Melala kal ate kami sehken kami i bas syafaat kami, tapi i bas pusuh kami pe itehNdu jine kap. Jadilah bagi peratenNdu. I bas Yesus Tuhan, tek kami dengkehken Kam toto kami, ialoken Kam pe persembahen kami. Amin. Mari tedis kita kerina. Sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo mulahi manusia i bas iketen perbeben nari. IdiloNa kita gelah tetap njaga kebebasen si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinibisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen cukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku gelah tetap paguh, kerna adu ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ateNa ras kesetianNa man banta, alu kita ngendeken ende-endenta, Ingetlah Pedah Tuhan. ras kita kerina ertoto bagi niajarken Tuhan Yesus, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, badia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo sialoken i bas Dibata nari. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Ia nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Puji Tuhan, perdalanen kebaktinta enggo dung janah erdalan alu mehuli. Mari sikataken bujur man Dibata, masuk kita i bas paksa teneng. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.